după vulcanul de foc care a erupt prin fratele Arnaldo, Después del volcán que hemos visto en la presentación del hermano Arnaldo, avem nevoie de aer. necesitamos un poquito de aire. Dumnezeu să fie lăudat pentru mesajul care a fost. Gracias a Dios por el mensaje que fue presentado. Nu știu cum simțiți voi, No sé cuál es vuestro sentimiento, dar lumea noastră este pe un tobogan. pero nuestro mundo ahora mismo se está deslizando. Și ceea ce este specific în toate popoarele Europei Y lo que es específico en todos los pueblos de Europa și pe toate continentele y en todos los continentes este că identitatea culturală, etnică, religioasă se decolorează. es que la identidad cultural, religiosa, étnica se está decoloreando. Globalizarea ne amestecă tot mai mult într-o culoare murdară. Y la globalización hace que esto se mezcle cada vez más en un color sucio. Și acest trend care lovește la toate nivelurile societății, Y esta tendencia que golpea en todos los niveles de la sociedad lovește și identitatea adventistă. también a golpeado en lo que es la identidad adventista. De ce ești adventist? ¿Por qué eres adventista? Vedeți, noi avem un nume și numele nostru spune mai mult decât știm noi. Mirad, nosotros tenemos un nombre y este nombre dice más de lo que sabemos nosotros. De numele nostru se leagă nu o doctrină biblică, De nuestro nombre no está solamente relacionada una doctrina bíblica, nu se leagă un element de slavă pentru Dumnezeu, no solamente un elemento de gloria para Dios. de numele nostru se leagă vârful de lance al Evangheliei. De nuestro nombre, con nuestro nombre está relacionado la punta de lanza del Evangelio. Pentru că toată Evanghelia, dacă n-ar fi a doua venire, n-ar fi nimic. Porque todo el Evangelio, si no tuviese la segunda venida, no sería nada. Cine ești tu? ¿Quién eres tú? Pentru ce ești pe pământ? ¿Por qué vives? ¿Por qué existes en la tierra? Dacă crezi că ești doar o confesiune religioasă cu niște particularități sâmbătare, Si crees que solamente eres parte de una congregación religiosa ai trădat mesajul. con algunas particularidades, has traicionado ese mensaje. Adventist însemnează ceea ce toată lumea știe, mai ales și copiii. Adventista significa aquello que todo el mundo sabe, incluso los niños. Advenio, advenire, Advenio, advenire, este la venire sau pentru venire. es hacia la venida del latín. Și dacă este cineva pe fața pământului care ar trebui să știe cât e ceasul, cât e timpul, Y si hay alguien que debería saber muy bien qué hora es y en qué tiempo estamos, ar trebui să fii tu și cu mine. debería ser tú y yo. Dragii mei, cât este ceasul? Apreciados, ¿qué hora es? În 2004, un scriitor francez, Guillaume Fay, En 2004, un escritor francés, Guillaume Fay, un scriitor care a stârnit multă frământare, un escritor que generó mucha preocupación, a scris cartea Convergența catastrofelor. escribió un libro que se titula La convergencia de los catástrofes. Nu e un autor de scandal. Y no es un autor de escándalo. E un filozof al culturii, e sociolog, e psiholog, e tot ce vrei. Es un filósofo de la cultura, es un psicólogo, es todo lo que quieras. Și el spune următoarele lucruri. Él dice lo siguiente, las siguientes cosas. Că între 2010 și 2020 se vor întâmpla o serie de catastrofe care toate vor merge spre un punct de zdrobire. Que entre 2010 y 2020 habrán por lo menos 10 elementos que van a convergir hacia un punto de contacto, de conflicto. Ca să nu fie prea lung, am ales doar 10 catastrofe care lovesc între 2010 și
20. Y para que no sea demasiado, ha escogido 10 de esos elementos Vă rog, rețineți, Guillaume Fay, francezul, nu e profet. y habría que saber que este autor, el francés, Guillaume Fay, no es un profeta, Nu e un ghicitor. tampoco es un adivino, E un om care observă trendurile, mersul lucrurilor. es una persona que observa las tendencias, el caminar de las cosas. Și ascultați ce scria el în 2004 despre noi acum, în 2016. Y escuchen lo que escribía él en el 2004 sobre nosotros en 2016. Între 2010 și 2020, emisfera sudică sau sudul va coloniza nordul. Entre 2010 y 2020, el sur, el hemisferio sur, va a colonizar el norte. Ce se întâmplă începând din 2012? ¿Qué es lo que está pasando a partir del año 2012? Pentru anul acesta, mai mult de 1 milion trebuie să colonizeze nordul. Y para este año más de 1 millón de personas tienen que colonizar el norte. În 2004 nu se întâmpla. Y en 2004 no ocurría eso. Între 2010 și 2020, valorile care au croit civilizația iudeo-creștină Entre 2010 y 2020, los valores judeocristianos vor fi lovite, vor fi dărâmate. serán atacados y serán derribados. Pe avion mă pregăteam să scriu un articol pentru semnele timpului Viniendo hacia aquí en el avión, estaba preparando un artículo para las señales del tiempo, că poliția britanică a primit ordinul ca să nu mai deranjeze persoanele care își desfășoară eroticul în stradă, ci să aresteze pe cei care îi tulbură. a ver cómo lo traduzco, que la policía británica recibió la orden de no molestar a aquellos que tendrían relaciones en la calle, sino que pare a aquellos que posiblemente les moleste a ellos. E uluitor, nu mai înțeleg nimic. ¿Se entiende eso? ¿Se puede entender? În al treilea rând, islamul se va radicaliza. Lucru care îl văd. Una tercera declaración es que el Islam se iba a radicalizar, cosa que estamos viendo. În al patrulea rând, Cuarto punto, populația Europei se îmbătrânește și moare. la población de Europa está envejeciendo y se muere. Și probabil curând se va numi Eurabia. Y probablemente en nada se va a llamar Eurabia. În al cincilea rând, economia lumii devine tot mai mult una speculativă pe burse, o economie de casino. En 5 puntos es que la economía cada vez más tiende a ser especulativa, de tipo casino. Punctul 6. Tot mai mult se vorbește despre o criză financiară care va lovi exact picioarele de lut ale colosului nostru. Punto 6, se habla cada vez más de una gran crisis económica que va a golpear justamente los pies de la Punctul estatua 7. colosal. Tehnologia scapă din controlul omului. Microroboți, nanoroboți, e dezastru. Punto 7, la tecnología ya se está quedando sin el control del ser humano. Punctul 8. Poluare necontrolată. Nu mai putem controla. Punto 8, la polución está fuera de control. Punctul 9 e foarte important. Y el punto 9, muy importante, todo esto es de un libro de În 2004. 2004, Guillaume Fay spune Uniunea Europeană se va frânge. En 2004, este autor, Guillaume Fay, dijo que la Unión Europea se rompería. Nu se știa de Brexit atunci. No se sabía nada del Brexit en ese momento Și ce mai vine după aia? y lo que va a seguir a eso. Și punctul 10, toate merg spre ultima catastrofă, un război global. Y el punto 10, todas estas cosas, todo va dirigido hacia una guerra global. Am hotărât să renunț din cauza timpului scurt, să vă dau date cu privire la cât de teribil se înarmează toată lumea. Debido al tiempo, he omitido datos sobre la carrera armamentística que nuevamente está en auge. Spune-mi cât este ceasul. Dime, ¿qué hora es? ¿Qué hora es? În 2005, astronomul regal al Angliei, deci cea mai înaltă poziție, En el 2005, el
astrónomo oficial de Inglaterra, el de la posición más alta, îl cheamă Martin Rees. por su nombre Martin Rees. Îl găsiți pe internet dacă Se căutați. puede encontrar en internet si lo buscamos. A scris o carte, Sfârșitul lumii. Ha escrito un libro titulado El fin del mundo. Și interesant, el spune, probabil că în 2050 Pământul nu va mai putea susține viața și trebuie să migrăm pe Marte. Y dice él, muy interesante, es posible que en el año 2050 la Tierra no podrá mantener la vida y vamos a tener que emigrar quizás en Marte. Sfârșitul! Sfârșitul. El fin. Disculpe. Me he metido en el papel. Dragii mei, nu râd! El fin. El fin. No es para reírse. Sfârșitul! El fin. Nu vă temeți? ¿No tenéis temor? ¿No tenéis temor de ello? Am primit nenumărate telefoane în România și din străinătate cu privire la 16 octombrie 2016. He recibido muchísimas llamadas de teléfono en relación con el 16 de octubre del 2016. O minte deșteaptă, dar fierbinte, a spus că sfârșitul va fi pe 16 octombrie. Una mente caliente dijo que el fin sería el 16 de octubre. Ce facem? Ce facem? Y la gente, ¿qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a hacer? E ca o boală această teamă, vine sfârșitul. Y esto es como una enfermedad. Viene el fin. Și acum deschid Scriptura. Y ahora vamos a abrir la palabra Am să citesc câteva texte dintr-o carte, y vamos a leer unos cuantos versículos. pentru că în contrast cu această angoasă, această anxietate, Porque en oposición con esta ansiedad, Iisus vorbește altfel. el Señor Jesús habla de otra manera. Citește doar versetul 24. Matei 24 cu 4, pardon. Vamos a leer en Mateo 24, versículo 4. Citește. Respondiendo Jesús les dijo, mirad que nadie os engañe. Auziți? Să nu vă înșele. Se escucha que no os engañe. Și ce urmează în cuvântul Domnului Hristos sunt doar semnele sfârșitului, credem noi. Y todo lo que sigue son las señales del fin, creemos nosotros. De când am intrat în biserică, pentru că eu nu m-am născut adventist, Desde que entró en la iglesia porque no nació como adventista, am primit și eu această amprentă tradițională că semnele sfârșitului sunt războaie, ciumi, foamete. he recibido yo también esta impronta tradicional que las señales del fin son las guerras, hambrunas, enfermedades, todo esto, Și peligro. Iisus spune, nu! Y el Señor Jesús dice no. Versetul 6. El versículo 6, y oiréis de guerras y rumores de guerras, mirad que no os turbéis, porque es necesario que todo esto acontezca, pero aún no es el fin. Versetul 8. El versículo 8. Y todo esto será principio de dolores. Nu e sfârșitul, doar începutul. No es el fin, es el comienzo, es el Luca principio. 21 cu 8. Si nos vamos a Lucas, capítulo 21, en el versículo 8, Fiți atenți. él entonces dijo, mirad, que no seáis engañados, porque vendrán muchos en mi nombre diciendo, yo soy el Cristo, y el tiempo está cerca. Timpul e Mas- cum? Timpul e. tiempo está cerca. Și voi, Mas no vayáis en pos de ellos. cei care vin cu timpul e sfârșit, nu-i credeți. Aquellos que vienen diciendo, el tiempo se ha acabado, no los creéis. Versetul 9. Versículo 9, Lucas 21. Y cuando oigáis de guerras y de sediciones, no os alarméis, porque es necesario que estas cosas acontezcan primero, pero el fin no será inmediatamente. Și acum voi stați și vă gândiți. Y ahora ustedes estarán pensando, Până acum ai spus că e sfârșitul, acum spui că nu e sfârșitul. pero si hasta ahora has dicho que es el fin y ahora estás diciendo que no es el fin. Ce înțeleg de aici? ¿Qué es lo que se puede entender? Aș vrea să știți, dragii mei, Me gustaría
que supierais, queridos, că toate aceste semne blestemate, malefice, que todas estas señales maléficas, malditas, sunt lucrarea diavolului de a grăbi sfârșitul. son la obra del maligno para apresurar el fin. Sunt urmările păcatului care vor să radă omenirea. Son las consecuencias del pecado que quiere destruir la humanidad. Și Dumnezeu oprește mișcările. Pero Dios está parando estos movimientos. Să vă dau un caz. Os voy a poner un ejemplo. Începând din 1844, Empezando por 1844, spiritismul a început să fie tot mai vizibil până când oamenii credeau că va fi noua religie a lumii. el espiritismo empezó a crecer, a ser cada vez más visible, hasta tal punto que la gente creía que iba a ser la nueva religión del mundo. Scriitorul englez Arthur Conan Doyle, cu romanele polițiste, El escritor inglés Arthur Conan Doyle, que escribió novelas policíacas, el spunea, spiritismul va mătura sângele lui Hristos. él Era decía spiritism. que el espiritismo va a barrer la sangre de Cristo. Au fost oameni atât de mari, fizicieni, Faraday, Thomas Edison, care au fost spiritiști. Y Noi nu știm. fueron personas muy importantes como Faraday o Thomas Edison que fueron espiritistas y no lo sabemos. Thomas Edison a vrut chiar să pregătească un aparat ca să comunici prin aparat cu morții. Y Thomas Edison quería inventar un aparato con el que comunicarse con los muertos. Atenție! Și brusc, Dumnezeu a pus stop și spiritul a dispărut după primul război mondial. Y cuidado, Dios paró eso en seco y el fenómeno desapareció después de la Segunda Guerra Mundial. Semnele acelea care noi le numim ale sfârșitului sunt doar truda diavolului să nimicească. Y esas señales que nosotros las llamamos del fin son solamente el intento del maligno para destruir el mundo. Și ar putea fi sfârșitul, atenție, ar putea fi Y sfârșitul podría ser el fin, dacă si al doilea actor care pregătește sfârșitul și-ar face treaba. el segundo Actor. o personaje que está preparando el fin hiciera su trabajo. ¿Quién es el segundo personaje que interviene para el fin? Cine? ¿Quién? Una respuesta. ¿Quién puede ser? ¿Quién influye para el fin también? Unde sunt adventiștii? ¿Dónde están los adventistas? Ce fac adventiștii? ¿Qué hacen ellos? Slujbe? ¿Solamente programas? Cât de vizibili sunt în lume adventiștii? ¿Cuán visibles estamos en el mundo los adventistas? Vă rog înțelegeți, odată ce Dumnezeu a predat apostolilor și bisericii mandatul, misiunea, Por favor, entendamos que cuando Cristo dio a los discípulos y a la iglesia su misión, Dumnezeu depinde de oameni. Dios depende de los hombres. Iar toate aceste semne ale diavolului, nu ale sfârșitului, dar începutul, Y todas estas señales del diablo, no del fin, sino del principio, sunt toate oportunitatea mare todas estas cosas son la gran oportunidad ca noi să dăm piatra la o parte. para que nosotros apartemos esa piedra. Există un text foarte frumos. Hay un texto muy bonito Sunt sigur că toți adventiștii îl știu. 2 Petru 3, y creo que todos los adventistas se lo saben. Citește Es la 11. Segunda de Pedro, capítulo 3, vamos a leer del versículo 11 en adelante. Puesto que todas estas cosas han de ser desechas, ¿cómo no debéis vosotros andar en santa y piadosa manera de vivir, esperando y apresurándoos para la venida del día de Dios, en el cual los cielos... Stop. Auziți? Așteptând, Escuchen, esperando, escuchando. în română spune diferit, dar semnificativ. Și grăbind. En rumano suena diferente, se dice apresurando.
În spaniolă spune grăbindu-ne. En esta versión de la Biblia, Reina Valera 60, dice apresurándoos, nosotros apresurándonos. Dar unde să ne grăbim? Să fugim? Unde? Pero ¿a dónde tenemos que ¿Qué es una apresurarnos docena de nosotros? ¿Vamos a ponernos a correr? Adică vă dați seama că nu are nicio semnificație să ne grăbim dacă nu avem un scop pentru care să ne grăbim. Se dan cuenta que no tiene sentido tener prisa si no tenemos el objetivo para el cual tenemos que tener prisa. Teologii au mari dezbateri. Y los teólogos tienen grandes debates. Știe Dumnezeu ziua? ¿Sabe Dios el día? Știe? ¿Sabe? Es Dios, ¿cómo no lo va a saber? Problema este alta. El problema es otro. Că Dumnezeu depinde de actorul om. Que Dios depende del factor humano. Să vă pun o întrebare la care veți răspunde bine. Y os voy a poner una pregunta a la que contestaréis correctamente. Pot oamenii întârzia a doua venire? ¿Pueden los hombres hacer tardar la segunda venida? Una respuesta. Atunci pot și grăbi. Entonces también pueden apresurar la segunda Nu-i venida. logic? ¿Es lógico? ¿Es lógico? Și cum pot întârzia și cum pot grăbi? ¿Y cómo podemos hacer tardar y cómo podemos apresurar? O să avem ocazii mâine să vorbim despre ce înseamnă a predica. Pues justamente sobre eso mañana tendremos la oportunidad de hablar qué significa predicar. Un lucru este cert, Una cosa es cierta, că noi suntem singurul actor conștient, informat, echipat, care poate să dea acul ceasului mai repede. lo cierto es que nosotros somos el único actor o factor consciente, preparado, equipado para que la aguja del reloj se vaya para atrás. Dragii mei, mă doare sufletul când văd adventiști credincioși, iubitori, Queridos, me duele el alma, me duele el alma cuando veo creyentes adventistas care nu știu pentru ce sunt adventiști. que no saben por qué son adventistas. Aș vrea să mă uit la un moment al celor care au știut pentru ce sunt adventiști. Me gustaría mirar un momento, un punto de aquellos que sí supieron por qué eran adventistas. Și vă dau doar două cazuri. Y voy a poner solamente dos ejemplos. Apostolii. Los apóstoles. Cum vorbeau apostolii despre venirea Domnului Hristos? ¿Cómo hablaban los apóstoles sobre la segunda venida? Noi care vom rămânea până va veni Hristos, noi vom rămânea. Nosotros que quedaremos hasta que Cristo venga, decía el apóstol Pablo. Știți că istoria secolului I nu există, ¿Sabéis que la historia del siglo I no a existe? creștinismului. La historia del cristianismo del siglo I. De ce n-au lăsat cronici, istorii, primii părinți? ¿Por qué no han dejado los primeros padres de la iglesia las Păi crónicas dacă vine escritas? Hristos repede, n-avem de ce să facem. Porque si Cristo iba a venir, no tenía sentido dejarlo por Vine escrito. acum, ce să mai scriem istorii? Cui? Viene ahora mismo, no tiene sentido escribir las historias. ¿A quién se lo dejamos? Și pentru că primii creștini au crezut că Hristos vine curând, că e ceasul, Y porque los primeros cristianos verdaderamente creyeron que Cristo vendría enseguida porque era el tiempo, au dat totul la o parte, s-au investit în misiune și s-a născut miracolul Bisericii creștine. quitaron todo el obstáculo e hicieron la obra que hizo nacer la iglesia cristiana. Al doilea minunat model, El segundo extraordinario ejemplo, 1844. 1844. 1800. 1800. Și de la 1800 până la 1844 se întâmplă ceva în lume. A partir de 1800 ocurre algo en el mundo. Vă uitați în cartea de istorie și nu găsiți. Si miráis en los libros de historia no vais a encontrar esto, Pentru că istoria oamenilor nu urmărește
probleme spirituale, religioase, ci doar politice, economice, războaie. Porque la historia de los hombres no se fija en cuestiones espirituales, sino en economía, en política, en guerras. Am găsit în studiile mele niște documente lucrate de niște oameni care au cercetat ce s-a produs în lumea întreagă, între 1790 și 1850. He encontrado en mis investigaciones lo que se ha producido en todo el mundo entre los años 1700, 1790 y 1850. S-a întâmplat ceva fantastic, Ha ocurrido algo fantástico, care nu s-a întâmplat 18 veacuri. que no había pasado 18 siglos anteriores. Un mesaj a străbătut cerul Un mensaje recorrió el cielo. în 1840, 44, 47, nu știm când, dar vine Hristos. 1840, 1844, 1847, no sabemos exactamente, pero viene Cristo. Vine Hristos. Viene. Vai de mine și n-am vestit Evanghelia. Ay de mí, no he predicado el Evangelio. Faptul, vestea că vine Hristos a fost un fulger. La noticia que Cristo venía fue como un relámpago. Și uitați ce se întâmplă în perioada aceasta. Y fijaos lo que ocurre en este periodo ahora. În 1792, William Carey lansează primul apel la misiune mondială. 1792, William Carey lanzase el primer llamamiento a la misión global. În 1794, 8 ortodoxi merg în Alaska și în 2 ani convertesc mii ortodoxi. 1784, 8 ortodoxos se van a Alaska y convierten miles de personas. Nici măcar nu erau protestanți, Ortodoxos, ni siquiera eran protestantes, dar au fost electrizați și ei. Vine Hristos. pero ellos mismos fueron ganados por este Și acum- mensaje. Viene Cristo. Citesc repede, că e o listă mai lungă. Y ahora voy a leer rapidísimo porque es una gran În lista. 95 se înființează Societatea Misionară Londoneză. En 1895 la Sociedad Bíblica Peste un an cea Londinense, scoțiană, un año más tarde la de Escocia, apoi cea olandeză, luego la holandesa, luego la de Nueva York, las sociedades bíblicas. în 1807 Robert Morrison merge în China, En 1907 Robert Morrison va a China, apoi se creează Societatea Elvețiană, Societatea Germană, Societatea Norvegiană, luego se crean las sociedades de todos estos países, de Suiza, de Alemania. ați auzit de David Livingstone. ¿Habéis escuchado el nombre de David Livingstone? El n-a fost explorator, cum spune geografia. La geografía dice que fue un explorador, él no fue un explorador, El a fost un misionar care s-a dus să convertească. él fue un misionero que fue a convertir. Și ca să poată să ajute alți misionari să ajungă, făcea hărțile pe unde să meargă oamenii. Y para que otros misioneros puedan ir detrás de él, hacía los mapas para que la gente supiese por dónde ir. Și pentru că timpul e înaintat, vă spun că din 1799 Y porque el tiempo se ha ido, os digo que a partir de 1799 și până în 1840 y hasta aproximadamente 1840 au apărut ca ciupercile după ploaie societățile biblice. han aparecido todas las sociedades bíblicas, Britanică, irlandeză, scoțiană, indiană, finlandeză, rusă en și așa mai todos departe. los países europeos, empezando por Inglaterra. Cum de-au apărut acestea? ¿Y cómo es que han aparecido todas estas sociedades bíblicas? E timpul. Era el tiempo, era el tiempo. Dragii mei, ceea ce spun savanții și Guillaume Fay și alții, că e timpul, ar trebui să fie oportunitatea noastră să ieșim. Apreciados, lo que dicen todos los ilustres, y este autor que hemos citado, a Guillaume Fay, que es el tiempo, tendría que ser nuestra oportunidad.
Vreau să închei cu o parabolă. Me gustaría finalizar con una parábola. Un autor danez, Søren Kierkegaard, Un autor de Dinamarca, Søren Kierkegaard, ăsta a fost și filozof și credincios, a făcut teologia. fue filósofo, fue creyente, estudió filosofía, teología. El povestește parabola rațelor. Él cuenta la parábola de los patos. Și spune că undeva în lume este un oraș al rațelor. Y dice que en algún lugar en el mundo existe una ciudad de los patos. Sunt rațe primari, jandarmi, cetățeni, femei. Y hay rați. un pato que es alcalde, hay un pato policía, hay ciudadanos patas y patos, Sunt și rațe preoți. y hay algún pato, hay patos sacerdotes también. Viața decurge ca la noi. Y la vida ocurre, transcurre exactamente como en nuestras vidas. Dar în fiecare duminică, Pero en cada domingo rațele merg legându-se la biserică. los patos se van tambaleando hacia la Mac, iglesia. mac, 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 mac. mac, mac. A ver quién lo hace mejor. Ocupă rândurile, Se sientan cada uno en su lugar vine pastor. y llega un pastor vestido con su vestimenta especial Și spune, y dice, e o predică standard. y es una predicación típica, Rațelor, patos, voi sunteți păsări, vosotros sois pájaros, aveți aripi, tenéis alas, voi sunteți făcute să zburați, vosotras podéis volar, să vă concurați cu vulturii. os podéis concurar con las águilas. Rațelor, idealul vostru este în văzduh. Patos, vuestro ideal es llegar al cielo. Și la sfârșitul predicii, Y al final de la predicación, rațele, mac, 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 amin, mac, mac, los patos dicen mac, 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 amén, și se întorc acasă. y se van despacito Și a su propia casa. duminica viitoare aud aceeași predică, rațelor, voi sunteți păsări. Y el siguiente domingo que se reúnen, escuchan la misma predicación, patos vosotros sois pájaros. Aș vrea să vă dau o temă până mâine. Me gustaría daros un trabajo hasta mañana. Luați parabola rațelor Vamos a coger la parábola de los patos și locuiți rațele cu adventiști. y vamos a poner en lugar de los patos a nosotros mismos, los Să adventistas, vedem ce iese. y vamos a ver lo que sale. Închei cu un apel dramatic. Voy a finalizar con un llamamiento dramático. Condițiile pe care diavolul și păcatul le-au pregătit ca să vie sfârșitul, Las condiciones que fueron preparadas por el maligno y por el pecado para que llegue el fin, ne invită pe noi să devenim brațul lui Dumnezeu, glasul lui Dumnezeu, oportunitatea lui Dumnezeu. nos invita a nosotros a llegar a ser la voz de Dios, las manos de Dios, la oportunidad de Dios. Iar dacă nu, Y si no, în 2050 pământul o să fie de nelocuit, en 2050 la tierra se quedará sin gente. noi o să ne trăim printre gunoaie, Nos moveremos por entre los desastres, o las să basuras. căutăm printre tulumbe ceva de mâncare Vamos a buscar algo para comer. și cerul va plânge că de atâta vreme vrea să vină încheierea tragediei și noi nu-l lăsăm. Y el cielo llorará porque de tanto tiempo quiere finalizar esta gran tragedia y nosotros no queremos. Lucrurile nu pot să mai meargă așa. Y las cosas no pueden seguir así. Mihai, tradu-mă. Voy a traducir. Tatăl nostru, Dios y Padre nuestro, trimite-te, rog, Duhul Sfânt să ne tulbure sufletul, envía por favor el Espíritu Santo para que mueva nuestro alma, să nu mai avem liniște și pace,
para que no sigamos estando en la paz y la tranquilidad, stând în pasivitate. siendo pasivos. Zguduie, Doamne, conștiința noastră Haz temblar nuestra conciencia și pregătește-ne să putem face lucruri mari pentru Tine. y prepáranos para poder hacer grandes cosas para ti. Fă, Doamne, ca această întâlnire să fie o piatră de hotar între ce n-a fost bun și ce va trebui să fie bine. Haz, Señor, que este encuentro sea un punto de inflexión entre lo que no estuvo bien y lo que tiene que estar bien. Fă, Doamne, ca din inimile celor care suntem aici și am ascultat mesajele Tale, Señor, haz de los corazones de todos los que estamos aquí, hemos escuchado tus mensajes, să țâșnească lumina și căldura dragostei Tale în ultima avertizare. haz que de nuestros corazones salga el último llamamiento, el fuerte pregón. Binecuvintează, Doamne, binecuvintează-ne, Doamne, cu durere, Bendícenos, bendícenos, Señor, con dolor, ca să nu mai putem sta așa cum suntem. para no seguir estando conforme estamos. Și îți mulțumim că Tu ești gata să faci mai mult decât credem și cerem noi. Y te damos muchas gracias porque tú seguramente harás más de lo que sabemos pedir nosotros. Avem încredere în Tine, Confiamos en ti, că nu ne lași adormiți. que no nos vas a dejar que sigamos durmiendo. În numele Domnului Hristos te-am rugat. En el nombre de tu Hijo Jesús. Amen. Amén.